Berdim ǵoy. Qaysı top? Haw, nege biz anaw? Assalawma áleykum, Paraxat Joldasbaev aǵa. Qalaysız, jaqsısız ba? Jaqsı, jaqsı. Wa áleykum assalam. Qalay? Aǵa, men siziń ıqlasbentińiz edim de, hámme qosıqlarıńızdı esitemen. Kishigirim bir vayn túsiretin edim. Jora ekewimiz siziń fanatıńız edik te. Az shıqqanda joramnıń kózinshe, "Assalawma áleykum, Asat aǵa, taza vayn qashan shıǵarasız?" dep aytıń da. Ho, qoy uyattı. Aǵa, bir ret aytqanıńızda ne qıladı? Boldı, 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 boldı. Aytaman. Aytasız ba? Aytaman, aytaman. Ne dep aytasız, qáne? Assalawma áleykum, Asat. Taza vayn qashan shıǵadı? Deymen ba? Aǵa de. Aǵa. Asat aǵa. Asat aǵa. Ne, raxmet, aǵa. Assalawma áleykum, Asat aǵa. Taza vayn qashan shıǵadı? Wa áleykum, shıǵadı ǵoy jaqında. Asat, Asat, ana Paraxat Joldasbaev aǵa emes pa? Kim ol? Qádimgi qosıqshı ne? Qaydım, tanımayman ondaydı. E, ne qıl dedi ol? Taza vayn qashan shıǵarasań dey ma? Everybody get up. Siz bul dárejege qalay jetiskensiz? Bul dárejege ma? Basta. Bul biznesti baslawda úydiń ishi qarsı boldı. Biznes baslanǵan soń adam ózine isenimli bolıwı kerek. Odan keyin hárdayım keshke taman óz jumısımdı isley basladım. Jumıslarım júrispegenin bilgen soń, qasıma adam alıwdı jón kórdim. Ol menen birge jumıslarımız jaqsı júrisip ketti. Bizneste eger de jumısıńız júrispey atırsa, hesh qashan artqa qaytpań. Naoborot, odan sabaq alıp, ele de aldıǵa qaray talpınıń. Ózgeshe biznes. Allo. Ne qıldıńız, báriyge ayttıńız ba? 23-mikrorayonǵa qoymasın, ózi 3 kún waqtıńız qaldı. Aytpaqshı, kámpitlerden umıtpań. Asat, oynaysań ba? Aw, Timur ǵo. Aw, Timur. Asat, oynaysań ba? Balalar menen kóshede futbol oynap atırmız. Futbol? Az qoyıp turıń, onda mamamnan sorap jibereyin, yaqshı ma? Mama, balalar menen futbol oynap qaytajaq edim, barsam bola ma? Futbol? Ne futbol? Ózi jańa emes pe kelgeniń? Qashan qarama, lállu-lállu júrgeniń. Ya úyge bir paydań tiymese, oynamaysań. Jibermeydi aǵa. Qaytadan sorap kór, jiberedi. Jibermey atır. Qaytadan sorap kór deymen. E, sen sorap kórseń. Yoq, maǵan baqıradı. Sorap kór, jiberedi. Aǵa. Assalawma áleykum. Asattı kóshege futbolǵa jiberip alasız ba? Al, jańa oynay qoyıń dep edim ǵo. Bara qoyıń, bara qoyıń, ele jassız, ele bara qoyıń, bara qoyıń. Yaqshı, raxmet. Házir aylanıp keleseń ǵoy. Allo! Awa, awa! Aldıq, awa! Yaqshı, yaqshı. Ha? Ha, qatırasań, arminskiy, arminskiy. Yaqshı, yaqshı. Sizler Qoy, papama telefon ápermesem bolmadı. Aǵa, turıń, turıń. Sizge podargim bar. Ne podargi? Da, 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 da. Eń sońǵı shıqqan telefonlardan. Oh! iPhone degen. Endi arqayın. Arqayın sóylese beriń. Baqırmay sóyleseńiz de boladı. Allo! Ádet bolıp qalǵan ǵoy. Bir ret mobile degen jaqsı boldı ǵoy. Endi arqayın uyıqlay bersem boladı. Allo, Xatibash? Ay, bermeymen mına telefon. Islemey qalǵan ba? Jurttıń balaları ábene dey, aytpay-aq isleydi. Bizlerdiń balalardıń izine túrtip júrgenbiz, iste dep. Jıynap tastayman. Boldı ǵoy, áne. Oybo, hámme jerdi jıynap tastaptı ǵoy mına bala. Esheyinde jıyna degende jıynamay, jabısıp jatadı. Ana jerde áynektiń aldında biziń oramal turıp edi ǵoy, á? Qayaqqa ılaqtırdıń? Ey, ey, ana jerde meniń nasıbayım bar edi ǵo. Qayaqta? Tawsılǵan shıǵar dep musorǵa ılaqtırıp jibergen ǵo. Bermen ke, atańa nálettiń balası. Otırıspaqqa baratın qızlardıń túrleri, jigiti barlar. Allo, jan, búgin bayramda qızlar, balalar bárimiz otırajaq ǵo, barayınshı. Barmaysań, ne bar? Barmaysań? Men úyde qamap ne qılajaqsız, ishim pisip ketti ǵoy, barayın da men hám bir. Oybu, bara ǵoyshı, yaqshı. Barmayman ǵoy. Bara ǵoy. Barmayman ǵoy. Barmayman. Hay, Ayka, búgin Banzıǵa barasań ba? Barmayman. Aw, e? Barmayman. Aw, júrshi, shawıp Timur keledi eken ǵoy. Timur? Awa. Onda barǵılıq. Aman, ey. A, Miyrigúl, ayta ber. Banzı? Oybay, Banzı bolsa baraman. A, búgin bir arqayın otırıp shashaymadıq ǵoy, ya, ózi kóp boladı. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Oyna, oyna, oyna. Awa, oynay ber. Qaysıńız vals qoyǵan? Jaǵıńız jetti, oybay. Jaq. Oybu, bári jigit awa. Óshirse svetti. Yaqshı, yaqshı. Ózlerińiz óshirip alıń. Everybody get up. O, jora, qalayman? O, Timur, qalay? Jora, qaltańda 50 mıń som bar ma? Berip turshı. But your sister had an affair, ho. 'Cause you're never there. I look at her and she give me the stare, whoa. You wanna fight me, that's unlikely, life ain't Jora, 1000 somım qalıptı ózi. Yaqshı, raxmet, jora. Ókpeleme, jora, bolǵanda beretin em. Mına domnıń aldı, mına jer jawın jawsa suw toladı, usı jerdi rakoshka tógip toltırıw kerek. Blogerler hár túrli istoriya túsiredi, uyalshaq blogerler. Ketti ma, bastıń ba? Ketti. Assalawma áleykum, Insta doslar. Ay, qaramay turshı. Assalawma áleykum, Insta doslar. Ay, túsirmey-aq qoyayınshı. Basqa blogerlerge elikleytin bloger. Assalawma áleykum, Insta doslar. Qayta-qayta túsire beretin blogerler. Onday kóp aqsha emes, tek. Úyde juwǵan, úyde juwsań, úyde juwǵanda qanday? Maqtanshaq blogerler. Búgin kóshege shıqtım, mine, aylanıp mashinam menen. Al endi mınanday bloger. Assalawma áleykum, meniń húrmetli podpischiklerim, Tumar búgin kóshege shıqpaqta. Qızlar, jigitlerińizdi abaylap uslap otırıń. Quday saqlasın. Mektepte bolǵan waqıya. Bek tursınov, toqtat, boldı. Házir jáne bir márte isleseń, sabaqtan shıǵıp keteseń. Tınısh otırıń bárińiz. Davay, jazamız. They call me F.